Htoi Jen Da San Development Foundation ni kawn woi awn ai hte, mungga amyu shayi masat ninghtoi shagrau kyu hpyi hpawng lamang hpe, Mat shata 26 ya shani, Laiza Muklum Shinle Lusha Seng kaw galaw ai re lam chye lu ai. Mungga amyu shayi masat nhtoi gaw, Mat shata 8 ya shani kaw ang ai rai tim, mung masa lam amyu myu a majaw, hkyen lajang ai lam hpang hkrat nna, Htoi Jen Da San Development Foundation ni kawn, Mat shata 26 ya shani hta she galaw ai re lam, hpawng hta sa du ai shawa ni yawng, wan shadaw shachyi nhtawm, hpyen gumshem hpe n-gun madun ai kaw shang lawm nga ai ramma ni, mung shawa ni a matu hte, hpyen gumshem hpe ninghkap ai magam bungli awng dang lu na matu, kyu hpyi ai lam, myu shayi hte seng ai san htai lamang ni hpe mung galaw ai re. Ya na zawn mungga amyu shayi masat ninghtoi hpe galaw ai lam gaw, dai ning na mungga amyu shayi ni a lashum ga rai nga ai, Truth to Challenge Dictatorship, gumshem magam hpe ninghkap ga ngu ai lashum ga hte maren, ya aten hta byin nga ai hpyen gumshem a majaw, anhte myu sha ni hpyen koi yen ra ai lam ni, nkau mi hprawng yen shingbyi hkawm ra ai lam ni nga ai re. Ndai lam ni a majaw, anhte myu shayi ni sum machyi mat ai ahkaw ahkang ni hpe bai lu la na ngu ai yaw shada lam hte, mungga amyu shayi masat nhtoi hpe shagrau ai hku nna galaw ai re lam, Htoi Jen Da San Development Foundation na Sya Num Lahtaw Nu Ban tsun ai. Ya dai ning na anhte mungga amyu shayi ni a lashum ga rai nga ai, Truth to Challenge Dictatorship nga, dai hte maren, anhte Jinghpaw Wunpawng hku nga yang gaw, gumshem magam hpe ninghkap ga ngu rai nga. Dai gumshem magam ya ten hta byin taw nga ai, dai gumshem magam Myen asuya a majaw, anhte myu sha ni hpyen koi yen nga ai ten ni mung nga ai. Dan na ndai shara kaw sa shingbyi taw ai ten ni rai nga i. Dai re majaw, ndai ten hta anhte amyu shayi ni a hkrat sum lam ni, anhte amyu shayi ni hkrum hkra machyi ai sum mat ai lam ni law law nga ai. Ndai lam ni a majaw anhte amyu shayi ni gaw, anhte a hkrum hkra machyi mat ai hpe, ahkaw ahkang ni hpe anhte bai lu u ga, ngu hku na, mungkan amyu shayi masat nhtoi hpe shagrau ai hku na, akyu hpyi hpawng lamang galaw ai lam re. Htoi Jen Da San Development Foundation ni kawn, majan a majaw hpyen koi yen hkrum nga ai ten hta, mung shawa ni hte myu shayi ni hpe, gara hku madi shadaw ya nga ai lam hte seng nna, Sya Num kawn matut tsun dan ai re. Htoi Jen Da amyu shayi ni hku na gaw mi tsun wa hte maren, anhte gumshem magam hpe ninghkap ai magam bungli hpe mung anhte matut na galaw sa mat wa na re ai. Ngut nna, ndai amyu shayi ni i, yak hkak nga ai amyu shayi ni hpe kanbau magam bungli sharin ya ai hte karum shinghtau ai lam ni mung anhte galaw mat wa na ga ai. Ngut nna ndai ya na zawn hpyen koi yen nga ai ten hta, nkau mi i ja gumhpraw yak hkak ai majaw, anhte amyu shayi ni kaga shara hkan e ja gumhpraw tam hkawm nna, dut sha hkrum ai ten hkan e, anhte amyu shayi ni hku na tara rap ra ai lam lu la hkra, ngu na ndai Myitkyina anhte Htoi Jen Da i Myitkyina rung ndai de gaw anhte ni upade hkan nna, upade lai ya ai magam bungli hpe mung galaw ga ai, ndai magam bungli ni galaw hta mung, ja gumhpraw n la sha, ndai magam bungli ni hpe galaw ai re ai. Ngut nna ya ndai Laiza kaw mung anhte Htoi Jen Da Development Foundation ngu nna anhte rung langai mi hpaw da ga ai, ndai rung hta gaw anhte hpa baw hpe madung galaw ma na i, ya anhte ndai rung hpe anhte counseling center ngu na galaw da ai, ndai counseling center hta anhte myit hkyi lit li nna, masut rai rip hkrum nna, myit machyi hkrum ai amyu shayi ni hpe ndai shara kaw sa na myit ana si si ya ai lam ni, ngut nna, amyu shayi ni shanhte hkam sha nga ai mabyin ni hpe anhte hpe tsun dan nna, shada i jawm gara hku galaw yang gaw, anhte ndai magam bungli hpe grau awng dang wa na re ngu lam ni hpe anhte jawm galaw ga ngu na, ya anhte ndai kaw mung hpaw da ai lam re nna tsun mayu ai. Laiza Muklum kaw Htoi Jen Da San Development Foundation ni woi awn nna, mungga amyu shayi masat nhtoi shagrau hpawng lamang hpe galaw ai lam gaw, ndai lang shawng ningnan lang re hte, hpawng hta magam dap, magam dap shagu de na salang ni, Laiza kaw nga nna, shinggyim nau na, karum kahtau magam bungli hpe galaw nga ai NGO wuhpung hpawng ni, buga hpung ni hte, Wai Chai IDP camp, Jeyang IDP camp, Hpunlum Yang IDP camp na shawa masha yawng, marai 100 jan sa du shang lawm ai re lam, shi saw amun tang madun da ai re.